Sini narwai ampura hangai sini orangnya bisa sama seda sini boram gana molindra bono bersatan apa ke ya pakrab lagi boram luayana balai hangai sini narwai rama narap tini sini opening match na sengna nangni samai keset ni jora phana song nangna jora na khibi nar kubanya hambairu tini sini sar sangna narap tini sengna jora ka hamna sengna ruma bagai sini tini chip gas sini sar ball na duai tini ni opening match na sengai belai naik belai kan hamba sini sah bini wujud pura bini bising tiba hanya seng ini no opening national seng sari rejakan belai hamba sini khela no naiknya ni bagai puliano tini of football tournament nai organize Niakolnai club ni Presiden ini orang sukses Manjakha kaham tei coba ni cibai apa tei Niakolnai club ni joto members borok no uduk nama ni bagai borok no bawa pai pelaya hambai tei tinor pai mandak pajak ang mai baksa Purbo Mohiripur Buratuli ni MDC boram ganang Devujit Tripura tei Tripura Mothani Sikla Bodol YTF ni General Secretary amtani no norok jotoni sinuo borom ganang Lemon Dapurma bo Paimanjak Khoroksa sungmai baksa achujak Daisho amtani no Sakara borok borok no ani khulumani tei chibaya borok tei bisas khalai tini oro je pujani thungmungni thungnai bahamuni bai killing right team kuno pujan ani khakaham yaparo best of luck te oro kitingai tini no khelano nanya hini tongnai khajani tapukte bukuk ani soy okrako saksalai te tabuk phano mato sopayako haibano ani khorang khanai tongnai jotono no ango sari jora khapangne hamjakma te jobani chibai yapar holo ang dini barkhano tongthoka o khumulu ngabtayo aro mohai thumung jagao gas khalaimani bagai ang haino hai Niakolnai club no hamai maruo tamuni hinmale tabu o jorawo sini bisas khalai sarai rok khela dula bai hak chaleinai kubuni lama sitara jaga thangi tongani omono protirod khaljani bagai nai je nije uduk namani borok no pai phlaya hamai mare phiru khajani takute bukukchok जों जतनो साइबानो सिनि ताबुकनि जेनारेशन ताबुक जे चराय बिशेष खालाय 13 বছর থেকে আয়াম 20-25 বছর জরা বরক মারখানো সামুং হামিয়া চিত্রা ফেকজানাय मानिबाय गदालैनाय सिनि जेनारेशननि जे जेनारेशननि बेकबोन होननाय बिसिमा होननाय बरक किमा सिनदके सिनि दफानि खाकसा बरक आयां फाजिन गाबुगुल दंखा तामनि हंगै सिनि आबनो कासनानि बागै सुनु बुमा बुफा ताखु बुखु उदुक नारि दोnya जों बरकनो आबो कासनानि बागै बिशेष खालाय खेला दुला गोबां मा जागा आबनो प्रतिरोध खालायमानो दिनै अरा खेला करिंके ओ सरायरक ओ ताखुजों बरक दल दंनानि बागैनाय पाल दंनानि बागैनाय आ पाल लबाय फानो गदालैनाय थाङै मानिनाय बरकनि जे तंमुं बरकनि जे सामुं सोरङै मानो बरक बाय गदाल यावुनाय दिनै अरा बरक बाय चालै दं खेनो चावो जारा चानाय जारा तंनाय बरक तो सोंनारै मानलिया थांनाय दं हायबानो ताबुक जे कटाल खालायनाय आ कलाबो भर्ति हिया जात जोंहाबो मासाय दंनाय जतनो आमदानि लुकुरक मिलुनाय जत सिखला दंनाय युथ दंनाय कला फुन्दी मथा हुन्दी गामिनि जत ताखुटे बुकुक जोंहाबो जतनो मिलुयै खालायाके जोंहाबो साजुं खालायनाया आं बिसि कक सालिया
tini puja khana to nachotoke khela naliyeno ang khakhlayo je kaham je kerengkuk borongno keplaingnai khorongni timnono ani ngnai ang best of luck ngnai saunjai ani kokoron mutaka jotonon khulumbaikya ini mo kumulong hamtani jeje nogor RC school thangno khlawo kaisa tournament Manjakha o tournament Chengwi organize khlanya hingangke o amtani no Niakolnai club borokno ang hambai maruo tamni hingke omhai jora rogo sini serai rok phekjaknai mani rok chainai ulta pulta disa mayang ma somoyo mohai ke thangni nyai borokno yang tesa nojor buri renyai yang dati phaimano kahamo dati phaimano hnai chai tongmani bagai ora ang tini phaimanjak khakya ani colleagues MDC Devajit Tripura bongke purbo muhri pulpura tolini sapurun sub division ni te khoroksa phaimanjak khakya sikala social activities khalanya YTF ni general secretary borom gonang lemon deborma tongo club ni president te oroni sakara tongo borongni ko lamna hamani borongni o samungno ang belai khana jajaka tamni hingke borok mohike udukna nyai entertainment plus trai rokno khela dula ni bisingo tonnyai kaisa prize money without কোনো help করে সরকারনি help করে বংনি ক্লাব নি থেকে udukna je khlaimani bagai borong nang haina hai hambai rupro mohai keno tei chini kamiam chani chini edisi elakani joto club tongnai mohai somaj seba সংস্থা rok NGO rok borok bo jani jani amjoyo mohai ke cricket football hai ke bo kubunni khela rok bai utsaho hornyai cherai rokno sing khlaike sing ekdige chini cherai rokno hamya lama thangmani dipni kasui manai te ekdige chini cherai rokno sing utsaho hornyai borok state level emon ki Indian ni team rogo phano thangnan chan manai chung jodi borokno kubui sujog ri mangkha hingke sing thangkrung naitogui sing khlai manai aboni chimigya buskangni 19 tariko bobagarani je hei thangnai bobagara bir bikromni achaimani salobo sing chini edisi hapangni ngnai kaisa football tournament Chengwi tongo a jaga participate khalanyani bagai bo borokni kaisa practice hayungo abo haike kwbangma sing level to level kari telang thangmanai sincherai rokno sing khela dulan dik dia kusugo kari telang manano hnai angkha khlayo omahai sikon tournament khlaimani bichingtui hai ang bongno paipelaya hamai.